sibalulekile isandla esiphayo ngaphezulu kwesiphiwayo. Sandla esisipho sabo bantwana singabenza baqine kuthandeni uThixo. Sandla esipho sabantwana singenza abazali abanekhwele bafune nezinye izinto ukuncedisana nabantwana. Abantwana abolukayo yiduty yenu ukuba noba yivest noba yihembe banikwe. Ungamjonganga ebusweni uzalwa ngubani uvelaphi. Bonke ecela nizinze sawufunda ivesi bene ngoba singaba simphoxile unolithando xa singena ucaphula elizwini. Mayibonge Inkosi. Imisebenzi yakhe emihle exabise umuntu ngoba ekho umuntu onokwenzela uThixo into, wenzela omnye umuntu into. Ngoba xa wenza lokho ukholisa uThixo. Masifumane ilizwi lethu. Masifumane ilizwi lethu. Kanizinze kanizitulo ngoku akamantu lokho. Masifumane ilizwi lethu. Uyeza, uyeza. Incwadi kaIsaya 43 sifunda ivesi ezintathu. Funda. Kaloku ke utsho uYehova umdali wakho Yakobi, umbumbi wakho Israyeli, ukuthi musa ukoyika ngokuba ndikukhulule ngokuhlawulela, ndikubizile ngegama lakho, ungowam. Ubizile ngegama lakho, ungowam. Mayibonge. Ithi ingoma liyazisa ukuthi Thixo alimisileyo awuzawuthanda igwebe ihlabathi, kodwa phakathi kwengxaki umiso wokuba ikhona into umuntu ahlawulelwa ngenxa yayo. Ikhona indlela yokubaleka ingqumbe zayo kaThixo, ngoba sifaka isimnyama nguSathane okokuba masingafunwa lizulu.
uThixo lobubele nawuphala igazi likaYesu sahlanjwa izothe longayizulile. Kukho indima yomuntu, kukho indima kaThixo. uThixo ungamunyana wakhe khona ukuze sikhanya kusheni sonke. Kodwa ngumuntu ekufuneka ncamo ubuyena khona ukuze angene ezulwini likaThixo. Athi umbhali lowo uthi awuthiye umphefumulo wakhe wowuzuza. Ngoba xa unikela ubomi bakho kuThixo wenza uba uthiwe ngabantu ongenganga. Lethi bangela uba masohlulelwe nguYesu size kuThixo. Kungoba uthi uYesu ukuvuna kona kuninzi, abasebenzi bambalwa. Uyalindwa lizulu lokuba uzokwenza umsebenzi kaThixo. Athi kumele ndenze umsebenzi kaBaba usesemini. Namhlanje masiqhawula amatyathana sigoduke. Mabongozi nokungahlala komnumzi onwabe kodwa soze kufane nohlala kokwethu. Uthi uIsaya ndikukhulule ukukuhlamulela. Indima kaThixo yenzile wafuyesha isithembiso sisinikwa inkongo sokuba ongakholwayo kwigama likaYesu selegwetyiwe. Namhlanje lixesha lokuba kholo okokuba uYesu ngunyana kaThixo. Mayibongozi ubumnandi basecaweni zimbethe, kodwa yona nto esiyifunayo kukuzuza ubomi obungunaphakade. Athi umbhali okholwayo kulo akagwetywa, unobomi obungunaphakade. Ngoba umuntu okholwayo akafi, ulala ukufa. Mayibongozi unika isithembiso uthi noba uhambe emandleni soze uthone, noba wenze riyeleni ukholwa kuThixo ukhuselekile. Ivalo Sathane uyadala uthi ungqalile na umkhonzi wami uyini. Uthi ndizamgqala njani? Siyazidla ubuyena bangcwele. uSathane akazi ungawenzi umsebenzi wakhe, kodwa igazi likaYesu liyasithiza sibiyelwe. Mabongozi yiyo le nto namhlanje kufuneka usuke entweni ube sendaweni. uPawulos wayengalibale nento zonke ngoba befundile. Mabongozi yimva ngenye imini athi ndiqeqeshwe ngokuxokisekileyo yindoda uGamalieli. Mayibongozi kodwa ke phume yawuthutshisa zasuka zambhedela izinto endleleni adlala izulu. Mayibongozi ndiyamthanda lo mfo akafani nam nawo. Namhlanje kulethana okokuba uthi ndenze nto Nkosi yami ngobukhulu ukuhlamulela. Mayibongozi unzima ukhupha izagwityi ubhatala. Mayibongozi kunzima ukhupha imali for into. uThixo ukhupha igazi khona ukuze sisinde esonweni sihlawulele. Namhlanje ngemini kaNomthamo yanimema okokumbhale enze into ethetha uPawulos athi ucikile umthwalo wani ube neqhaya wena ngokwakho. Mabongozi le ayifuna umuntu manje athi njani wena zibona okokuba njani. uThixo ke unelisho ngoba abantu
kunzima ukudibana naye. Ngiyabonga. Hayi, sake ndijonge kule vesi. Imeko izandithini. Hayi, sake ndijonge uzawuthini. uLuka 12 incwadi yazidla ngoba inento zonke ithi yonwaba mphefumlo wami yidla ngoba ovimba bagcwele kubuka kuthiwa mswele bukwena iyakuthathwa nomphefumlo womzulu yokubasa isigabane ezinto khulula mani thatha isigqibo athi uPawulos mandingaqhayisi ngalo uyayazi indlela eniyo uqhayisa uweseka waqhuba iBM ngoba yika-2000 uza kubonisa isithixo sinesi sinale bheji eBM ugcwele uqhayisa but uthi uPawulos mandingaqhayisi ngalo ingekho ngoba ziyagugi into zalomhlaba ziyagqitha uthuyisayityana luyabuka lilizwi likaThixo liningi naphakade xa ndizamyeka ngolithanda uthi namhlanje phume ntweni ungenelwe inkosi nisikelele ukuba nilivile ilizwi nenza banongozi ukhona nalo uzawuthi hayi ndisosabela kumama kaSikhamandane uba uzawuthi le nto itheni yazi uba uphendlile zange ke ndagqiba uba ukutya uzawutyiwa yintoni uba lo mama ucinga undika ikhaphetshu undala ikhaphetshu kodwa na ufike ecaweni ndithi hayi ndisobuza uzawuthini athi umbhalile ikhohlakele nje niyazenza izinto abantwana benu abazicelayo uthi xa nisikelele akwazi ke ngale mini kaNomthana bengenzeka ilizwi lithethwa ngumbhali athi akukho nempundena emzini kaJesu ngenxa kaDavide umhlobo wakhe ayibongozi siyenzele into ithemba lam ithemba sizawubeka isitulo uba kukhubana othi ngale mini mandingasheki asondele angasheki mayibonge inkosi yabizwa igama lakho
efuna ungashedi aze ngaphambili thibhale
Church of Zion under Bishop Dr. Jacob Mkhotwana ngomhla we-30 November 2025 kaMazo isasa le-3 ngazisiqala usawuboyiki abantu khulule uThixo ngomsho mhlawumbe sikelele ngalamalungu ahleli apha sino sisizokhanye ngemuntu ohlala e-Alice naye uthi uyazinikela. Amen. Naye uthi uyazinikela. Amen. Uhlala endembala naye uthi uyazinikela. Amen.
sikhawulezile sawubiza isithethi sokubulela silandelwe nguba umongameli uGayi. Nasemanzini nasemanzini ohlala khona Ngithatha ithuba yenze umluleko ongazenzisiyo kuyo wonke umuntu lapha. Mandizibulisele kuqala uBishop nodade nomngcweleyo sisithi uThixo ahlale nani ngamaxesha onke. Mkhulu umsebenzi eniwenzayo, inhliziyo nesemiphefumulweni yabantu. Ndizawuqala ke ngolo hlobo. Ndibuyise komama uBishop futhi nabanye omama abamngcweleyo. Siyabulela. Le nto ke kuthiwa i-revival uyibona xa kunjalo. Kukulilwa apha ngabanye abantu. But siyababona ngokuba noko amandla wabo bawadibanisile babuyela ekuphileni kwabo. Siyabulela Bishop ongazenzisiyo. Siyabulela nokhulu uDophane kudata wanga uThixo ngahlala nani ngamaxesha onke. Ndibuyele kwakhona baby. Bantwana bam, ndazi ke noba ndizakwazi na ukundifundisa. Inintsi inkulu into izinto ezilindelekileyo ukukhokheleni ikhantri yethu nokukhokhela amabandla.
ngivile kumama bethetha apha bethetha nge-phases zokukhuliswa komntwana enkonzweni nasekuhlaleni. Nganga-ke nibekabi loo nto niyibambile. Silindele iinkokheli, silindele ootishara, silindele oonesi ukuphucula. Sathenjiswa nge-Better Life for All kule khaya, sayilindile. Sinethemba ke ukuba nina nawuzanayo. Siyabulela. Umama bakhoyo enkonzo, notata, osisi, obhuti, nani siyabulela. Ngaphandle kwenu le program engakhange ikhona. Ithi ke loo nto ngobukho benu apha kubalulekile. Hlalani nisisibane phakathi kwabantu ukuze wonke umuntu abone ukhanyiselo kaThixo. Mfundisi Bishop Kandileke, ndifuna ukuthi ke ayilulanga into yokukhokhela abantu enkonzweni ekuhlaleni nathini, but sayibona ndithini ngesixhosa mandibize isiLungu. We can bear testimony to the church, what the church represents and what the church shares to us. Sithi ke siyabulela Nkosi nangomso ningadinwa. Andazi ngathi ngibethelelwa kumthethile basisithethi sokubulela apha ekhaya. Ndazi kodwa ke ngabulela ukusini kakhulu ustadi. Onyana bathenjwa amamengu uyavala ngibani
uzawubona bezonkoloza bezofuna ukushelelwa kule mali yakho. Ngizama ukuzikhusela ngelona hlobo. Ngifuna ukuthela kakhulu ndibulela umntu wonke ngaphakathi enkosi. Siyabulela ke mawuzwisisa awufuni siphela phakathi ngempucuko ngoba kusekhona ngani sizaqala nathi ngakho kudinga